I approach Pia 4 in tip Boeing 4 miles southeast of Dubai 1,400 feet. Urbit Free Gabe FR Burgung and Charlie Liftrong. PIA 48 Dubai approach. Squawk 0376. Squawk 0376 Pia 48. PIA 48 radar contact, 2 miles southeast of Dubai 1,900 feet. Free Gabe FR, Charlie Liftrong or tilt. Cleared through the Charlie airspace PIA 48. 1,000. Landing gear. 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 Landing gear.